He mea whakanui e Te Mātārae i Ōrehu tōna huritau 20 i ngā rangi whakatā nei me te aha, i kāhakina atu e rātou te taumata whakaihuwaka o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa kia koa ake ai te koanga o te huritau. Ko te whakataetae o Te Arawa te whakataetae ā-rohe nui rawa o Aotearoa i tēnei tau, inā koa tokoono ngā kapa o taua rohe E haere ana ki Te Matatini a tērā tau. Anei rā tō tātou mātanga kapa haka a Anzac Pikia. Kātahi te taonga rā whānau 20 tau mō Te Mātārae i Ōrehu, rātou i whakaihuwaka i ngā whakataetae haka ā-rohe o Te Arawa. He nui tonu ngā mea kua ngaro i a mātou i roto i ngā tau kua huri, ā, i te pērā, i te, te ahu pērā ngā whakaaro. Kei te hoki atu anō te kapa o Ngā Uri o Te Whanoa ki Te Matatini, te kapa i tuarua ai. Kua heke mātou i te atamira, kei te harikoa te, te, te whānau, nā reira koira pea te mea nui. Ko ngā ruku kapa o Te Whakarewarewa i tuatoru ai, he kapa tautōwhito ki ngā mahi nei, Tūhourangi, Ngāti Wāhiao. I tutuki pai, i ea ngā mahi katoa, Hipa i te 12 wiki mātou e whakangungu ana mō tēnei whakataetae. Ko ngā uri whakaheke o Te Awahou i eke ki te tūranga tuawhā, kua hoki nei a Ngāti Rangiwewehi ki te tātāwhāinga o Te Matatini. Te mea nui, i tū, i tū ā-whānau, ki te mahi i tō te whānau mahi. Ahakoa he kapa āhua hou, pakari tonu i roto i ngā mahi nei, kataore te kapa i tuarima ai. Hākoakoa te ngākau mō tō mātou nei rōpū, ā, tō tātou nei whānau, ā, hoi anō ko tātou tēnei, ko ngā kaimāngai o Ngāti Pikiao. He kapa anō nō Ngāti Pikiao, he kapa hou i eke ki te taumata tuaono, ko Te Piki Kōtuku o Rongomai. Ko tā mātou kia whakapono ki ngā tikanga o te iwi Māori. He aha te tikanga o te iwi Māori? Ko tā mātou reo. Kua tata tō te rā ki runga i ngā whakataetae ā-rohe, hei te paunga o te marama nei, ka tū ko te tātāwhāinga whakamutunga ki roto o Rangitāne. Anzac Pikia, Te Karere.